zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie mbuo buo dauh aengx nzuonx daaih yiem naaiv buangh wuov mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv haaix nor wuov, lungh ndorm nziouv naaiv hnangv haaix nor kouv nyei haah? Meih aqv, ih ndorm maaih jiez sin daaih hnangv nor haic? Ih ndorm nor longx nyei, mv maaih haaix nyungc, nduov, nyei jaang yaac haic longx nyei. Mv hiuv duqv ga'nyiec gengh ka'ndau hnangv nor hnangv, daaih mv gaengh mangc, mv gaengh ciev. Corc hmuangx nyei haah? Fai mba'hnoi cuotv? Njang, jiez gorn njang lorqc. O, yie mbuo naaiv ih zanc naaiv mba'hnoi cuotv biaa norm, biaa norm lungh ndorm zanc mba'hnoi cuotv naaiv, lauh naaiv biei norm lungh ndorm zanc mba'hnoi cuotv, ciepv norm lungh muonz zanc daaih ndortv naaiv, mba'hnoi maiv longh. Mv zeiz lorqc. Nyei muangx ni. Nyei zanc lungh njang siepv nyei, laengz zingh Ziouv oc. Hnangv gorngv nor biaa norm nor buatc mba'hnoi, mv zeiz mba'hnoi mv cuotv lorqc, mv baac ndau wuov buatc lungh njang za'gengh njang dingc aqv. Nor zuqc bun mbuo jiez sin aengx gauh nziouv diqv dien, weic zuqc buatc lungh njang nor mbuo yaac maiv doic bueix, bueix nor dangv aanx mi'aqv. Norqc ndorm-ndorm daaih heuc daaih gengh se haiz ndau norm gorn zungx zaeqv nyei mbui gau. A'ndorm ziouc aav naaiv njang fai ni mangc, biaa norm hnangv aengx njang dangh gaax. Aengx njang dangh bueix gau kaav deix aanx nyei, mv baac se jiez sin hingh nyei, laengz zingh Ziouv oc. Weic zuqc lungh duih lungh da'laangh nyei, wuov lungh Duih mbiungc naaic lauz jienv naaiv yie mbuo biauv naaic benx yangh jiex oc, haiz blok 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 blok, dangh haiz seix seix deix kuh yiem gorngv kuh njormh gorngv. Laengz zingh njormh aqv. Gorngv mbuo yie haiz jangx taux hnangv ga'haiz mueic jieqv, muangx mueic jieqv. Naaiv mv haiz. Gorngv mbuo nzuonx bung nziaauc nor maah. Haiz mbiungc, aengx yietv lungh yietv deix mbiungc nor, mbuo haih benx fu'jueiv zanc wuov, fai zanc domh mienh yietc duqv nyei tiux mingh jiuv mbiungc haiz duqv oc. Yie haiz mbiungc naaic kuh jormh dingc aqv. Mbiungc lo haaix naaic fu'jueiv naaic mv gamh nziex butv baengc, domh mienh mv bun mingh, dingx jienv mingh naaiv. O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor, yie mbuo gengh nyei a'hneiv haic, zipv ziex dauh mienh muoz-doic oc, mbuo maiv gunv yiem Taiv deic, Lauv Guoqv deic oc, Laac Zaa Guoqv fai nor heuc wuov, liuz aengx wuov Meiv Guoqv, aengx Taiv Guoqv yaac fih hnangv nyei oc nor, caux jienv yie mbuo yiem naaiv mbuo buangh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx haic nyei. Jiex daaih wuov norm mbuo nyei houx-dauh gorngv taux wuov Hannaa ninh nyiemv nor oc, nor mbuo duqv gorngv taux weic haaix diuc ninh nyiemv nor mbuo hiuv mi'aqv. Gorngv mbuo mv hiuv nor mbuo aengx daux nqaang nzuonx mingh mangc oc. Nor mv baac ih hnoi nor mbuo gorngv gorngv se Hannaa daux gaux nor, mbuo yietv gorngv daux gaux naaiv joux waac naaiv hnangv nor, muangx meih hnangv nor hnamv, yietv haiz gorngv daux gaux nor, naaiv joux waac nor meih haiz hnangv nor. Yietv daux gaux nor zeiz jangx gorngv, o, yie maaih haaix nyungc oix duqv fai oix longc nor gaanv tov Tin-Hungh aqv. Wuov nyungc, yie gorngv taux daux gaux naaic jangx benx tov nyei waac nyei waac. Hnangv naaic yaac jangx taux mbuo yietv jiez gorn daux gaux naaic, mbuo nyei waac naaic mbuo tov ndaangc. Se gorngv mbuo yietv zorqv tov jiex waac cuotv mingh naaic haiz mv nangc maaih waac gorngv aqv. Hnangv naaic, yie gorngv daux gaux naaic jangx, o, daux gaux nor maaih haaix nyungc gauh dengc buoz Tin-Hungh aqv. Wuov nyungc waac hnangv nor oc. Meih naaiv, yie ganh jangx taux hnamv taux daux gaux naaiv, yie hnamv taux jiu tong nyei jauv lorqc. Yie ganh daux gaux nor maaih ziangh hoc nduov za'gengh gueic jienv daux gaux, mv baac maaih ziangh hoc yie daaih ndorm muonz mingh haaix zoux haaix nyungc yaac daaih caux Tin-Hungh gorngv jienv waac nyei, hnangv jiu tong nyei jauv nor, taux caux mbuo doic fai nyei waac oc. Longx haic nyei oc. Yie duqv haiz waac meih caux muangx gorngv oc, yie gorngv daux gaux naaiv buatc ninh mbuo yiem m'zing hlo faaux daaih nor, ganh daaih caux Ziouv gorngv waac ganh hnangv nor. Maaih deix mbuo gorngv daux gaux, haa, mingh daux gaux aqv, yie daic aqv. Mbuo mangc maaih jiu-baang naaic mingh daux gaux nyei hnoi naaic, mv nangc maaih mienh mingh. Naaiv ninh mbuo gorngv taux camv nyei, mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nyei. Naaiv mbuo yiem daux gaux guanh nor zoqc nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo mingh baaux nzung nor, mienh buangv nzengc daaih yaac baaux nzung. Muangx zunh douz naaiv, yiem mbu'ndongx mv baac hnangv naaic nyei, mv baac daux gaux zien-zien nor daux gaux longc jienv. Haiz liuz daux gaux naaiv benx pou-tong nyei jauv. Daux gaux naaiv benx wuov, hnangv, benx gorngv waac nyei jauv zeiz aqv. Nor maaih deix gorngv, weic zuqc zinh ndaangc naaic mbuo daux gaux joux waac naaic mbuo mv gaengh sienx Ziouv naaic mv maaih nyei, mbuo haiz go haic fai ziangh waac daaih, o, haeqv zuqc mbuo, ga'laaic duqv daux gaux naaiv zuqc hnangv naaiv wuov, gengh nyei zoux benx leiz naaic nyei. Zinh ndaangc loh yiem loz-ngaengc mv baac ninh mbuo mv baac zoux benx leiz nyei oc, mv baac ninh zoux buo nzunc. Mv baac ih zanc gorngv, mbuo mv baac buo nzunc nyei, lungh ndorm nyanc hnaangx, lungh aanx lungh muonz naaic, naaiv se benx leiz. Hnangv nor oc, liuz mbuo aengx mangc mbuo buatc wuov, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun ganh wuov Muslim wuov, ninh maaih ziangh hoc daux gaux nyei oc. Yietv daux gaux nor, yaac yietc norm mungv naaiv daaih gengh nyei sekv nzengc. Hnangv naaic oc, nor mbuo buatc gorngv gengh nyei daux gaux naaiv longc jienv haic. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh buatc Hannaa oc, ninh buangh zuqc kouv nyei jauv. Naaiv mbuo jiex daaih wuov mbuo gorngv ninh haih nzauh duqv, ninh nzauh duqv kouv haic, ninh mun, ninh mun, ninh hnyouv mun haic, ninh ziouc nyiemv jienv mingh daux gaux jouh Ziouv nor. Mbuo buatc gorngv mbuo haiz nyei jauv naaic, mbuo deix naaic mbuo gunv duqv. Mbuo haiz mun hnyouv naaic mbuo oix gunv naaic gunv duqv, mv baac mbuo haih gunv duqv gorngv mbuo mingh zoux haaix nyungc. Mun hnyouv haic mbuo haih gunv duqv gorngv, o, yie tiux jienv mingh mbuox mienh aqv, yietc duqv nyei, mv baac naaiv ninh tiux jienv mingh wuov daux gaux jouh Ziouv naaic. Ih hnoi mbuo mangc gaax ninh nyei daux gaux waac, mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc gaax ninh daux gaux nyei waac hnangv haaix nor. Mv baac ndaangc dongh wuov mbuo lomh nzoih mangc naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang. Ih hnoi mbuo mangc 11 mingh nor, mv baac tov wuov muangx dorh mbuo daux gaux ndaangc oc. Nor gorngv taux daux gaux, mbuo zuqc daux gaux oc. Ziouv, yie mbuo ceng meih, yie mbuo dor-ziec Ziouv, meih bun ziangh hoc yie mbuo, bun yie mbuo maengc ziangh jienv yaac Liemh zeih bun yie mbuo maaih leiz duqv hoqc taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo, tov meih Singx Lingh ganh dorh yaac porv meih nyei zien leiz bun yie mbuo muangx haic nyei mienh za'gengh haih bieqc hnyouv. Yie mbuo gorngv nyei mienh yaac bun yie mbuo za'gengh haih bieqc douc meih nyei zien-zien nyei waac, meih oix gorngv haaix nyungc mbuox yie mbuo. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo oc, Ziouv aac. Tengx yie mbuo gorngv nyei, tengx yie mbuo muangx nyei mienh, aengx caux jienv yie mbuo longc nyei jaa-sic yietc zungv tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx, bun nyungc-nyungc haih zoux duqv sung nyei jiex mingh. Yie mbuo dor ziec Ziouv zorqv naaiv norm ziangh hoc jiex bun meih dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Nor, naaiv nor mbuo lomh nzoih doqc naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou oc, dangh naaiv oc. Da'yietv Saa^mu^en da'yietv zaang yiem naaiv 11 yiemc, jiez gorn nyei oc, yiem 11 yiemc naaiv gorngv, ninh ziouc laengz jiex ngaengc waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aac, se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou nyei naanc zingh, yaac jangx yie, maiv la'kuqv yie, meih nyei m'sieqv bou nor, meih yaac ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Yie oix fungx ninh bun meih weic yietc seix yietc liuz yaac maiv teix ninh nyei m'nqorngv. 12 yiemc. Hannaa yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jienv nyei ziangh hoc, E^li mangc Hannaa nyei nzuih. Hannaa kungx yiem hnyouv daux gaux, nzuih meix nyapv-nyapv deix hnangv, muangx maiv haiz ninh nyei qiex. E^li ziouc laaic Hannaa diuv nquin mi'aqv. 14 gorngv, E^li gorngv mbuox ninh, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih nyei a'ngunc diuv aqv maah! Nor orqc, mbuo mangc 11 mingh taux 14 hnangv, maaih camv haic yiem naaiv nor. Mbuo laengz zingh Ziouv orqc, mbuo lomh nzoih kuv jangx yie hnamv daaih gorngv mangc 11 hnangv, mbuo mangc jienv mingh taux 14 mv zeiz naaiv, mbuo hnamv daaih mbuo hoqc mv ziangx da'yietv Saa^mu^en nor, yie gox daic ndaangc beiv nor, mbuo za'naaic mingh siepv diqv dien nor. Naaiv lengc jeiv nyei naaiv ih zanc bun mbuo mangc buatc wuov Hannaa nyei daux gaux nyei jauv, mbuo haih daaih mangc liuz mbuo daaih hoqc mangc gaax ninh nyei daux gaux nyei waac hnangv haaix nor liuz, mbuo hnangv haaix nor haih zuotc. Zien-zien mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv haih gorngv waac, mbuo haih gorngv waac nyei. Maaih deix mienh gorngv waac liuz yie gorngv mienh youx mingh orqc nor, mbuo za'naaic gorngv, O, ninh haih gorngv waac. Naaic ninh gorngv nyei lorqc, mv baac mbuo hnangv naaic orqc, mbuo daux gaux mv baac ziex nzunc naaic mbuo yaac caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac pou-tong nyei jauv, mv baac mbuo nyei a'leiz fai mbuo hnyouv naaic mv hiuv duqv gorngv se mbuo gorngv daaih naaic horpc fai mv horpc. Nor se gorngv mbuo gorngv hiuv duqv horpc nor, mbuo gunv mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz Ziouv Yesu nyei sai-gorx ninh yaac mbuoqc tov Ziouv Yesu njaaux mbuo daux gaux nyei jauv nyei orqc nor. Mbuo mangc naaiv ninh gorngv, ninh ziouc laengz jienv ngaengc waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aac, ninh da'yietv nor mbuo daux gaux nor mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo daux gaux caux haaix dauh. Ziouv Yesu njaaux daux gaux nyei waac gorngv mbuo zuqc gorngv, Yie mbuo nyei lungh Saangc Diex. Nor weic haaix diuc? Weic zuqc wuov maaih mienh camv haic yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo daux gaux caux ninh mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo Ziouv aqv. Mbuo mingh mangc yiem wuov Taiv deic yaac zeiz orqc, yiem wuov mungv hlo wuov, mbuo buatc ninh mbuo nyei miuc-fangx hlo gorn nor, mienh mingh gueic jienv daux gaux naaiv, ninh mbuo zungv mv hiuv gorngv ninh mbuo daux gaux tov, ninh mbuo gorngv, O, tov lungh Zaangc Diex yiem ndau, yiem haaix ndau naaic, ninh hnangv naaic nyei. Mv baac mbuo nyei naaiv ganh nyungc haic nor, mbuo buatc gorngv Hannaa ninh gengh nyei hiuv duqv. Liuz ninh hiuv duqv gorngv se mv dauh Ziouv naaiv se gengh nyei zien Ziouv, liuz nernh haic nyei Ziouv nor. Wuov hnoi mbuo gorngv taux nernh haic nyei Ziouv, mv baac nyei a'leiz se mv dauh Ziouv naaiv ninh hnangv wuov ninh benx bieiv dauh baeng, ninh nyei baeng naaic fin-mienh hietc guanh hietc guanh nyei, maiv maaih haaix nyungc dongh wuov ninh zoux mv duqv wuov. Naaiv liuz yaac mangc gorngv aengx da'yietv mbuo hiuv, zuqc hiuv gorngv se dongh mbuo daux gaux caux wuov dauh naaic benx haaix dauh, benx Ziouv. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix dauh. Mv zeiz gorngv tov Ziouv meih zuqc naaiv, meih oix zuqc wuov, meih oix zuqc naaiv, meih oix zuqc wuov nor, mv zeiz, mv zeiz. Tov meih tengx yie wuov, tengx yie naaiv, tengx wuov nor, mv zeiz. Mbuo mangc naaiv orqc, ninh gorngv se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou. Naaiv ninh gorngv ninh se m'sieqv bou, ninh gorngv buo nzunc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv bou nyei a'leiz se haaix nyungc. Maaih hnangv naaic orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo daux gaux naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix dauh naaic, mbuo zaqc hiuv duqv hnangv haaix nor caux Ziouv gorngv waac. Naaiv Liuz ninh yaac gorngv se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou nyei naanc zingh yaac jangx yie nyei a'leiz naaic se gorngv ninh hiuv duqv ninh benx bou naaic, ninh mv zeiz guaix gorngv, Ziouv aac, yie tov meih zoux naaiv oc, yie tov meih naaiv, yie tov meih naaiv, mv baac se gorngv meih korv-lienh yie, meih mangc yie hnangv nor nyei. Naaiv yie gorngv taux naaiv i nyungc hnangv, maaih camv nyei orqc. Gorngv taux mbuo daux gaux nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo gorngv taux haaix dauh, mbuo yaac zuqc hiuv duqv mbuo ganh orqc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo ganh nor. Wuov meih fai muangx mbuo buatc haaix nyungc yiem naaiv? Zeiz nyei, se gorngv mbuo caux mienh gorngv waac naaic, mbuo mv hiuv gorngv ninh benx haaix dauh nor, mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo za'gengh mv hiuv duqv hnangv deix nor gorngv mingh nyei. Maaih deix mbuo gorngv daaih mv zeiz hnangv, maaih deix se gorngv mienh heuc daaih liuz caux mbuo gorngv waac nor, mbuo liemh zeih zieqv duqv ninh qiex naaiv. Ninh gorngv daaih ni, mbuo hnangv mbuo mingh nyanc hnaangx wuov dauh ni, naaic haaix dauh orqc, mv baac se gorngv mbuo hiuv nor, mbuo ziouc caux ninh juangc jienv daaih dongh wuov nyungc sic gorngv aqv, naaiv horpc nyei orqc. Hnangv naaic jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv Hannaa naaic za'gengh nyiemv duqv hnyouv mun haic weic ninh buangh nyei sic se ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Liuz nor weic naaiv mv haih maaih gu'nguaaz mv gaux, aengx maaih dauh waac caux ninh juangc biauv nyei mienh se ninh mbuo i huaax jiex se ndo waac Beninaa oc. Hnangv naaic nor wuov dauh aengx gorngv cuotv ninh, aengx qaqv cuotv ninh, zoux bun ninh haiz hnyouv mun, zoux bun ninh haiz maiv lamh kaux dorngx. Mv gunv ninh nqox oix daaih orn ninh hnyouv, mv baac ninh haiz orn mv zuqc aqv, weic zuqc naaiv hoc ninh kungx jangx jienv ninh oix maaih gu'nguaaz, ninh oix maaih gu'nguaaz hnangv nyei. Hnangv naaic nor, ninh nqox ndongc haaix nyei longx, ninh haiz mv gaengh taux dorngx, yaac haiz mv gaengh buangv eix nor. Ninh nzauh nyei ziangh hoc naaic mbuo mangc gorngv, Hannaa nzauh duqv kouv, hnyouv mun haic, nyiemv jienv daux gaux jouh Ziouv oc. Naaiv yiem 10 wuov yiemc wuov, jiex daaih nor baaix mbuo duqv. Hnangv naaic bieqc taux 11 yiemc nor, ninh mv zeiz jouh hnangv, ninh mv zeiz gorngv heuc Tin-Hungh tengx ninh hnangv. Ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh ganh nyei buonc ninh oix zoux haaix nyungc. Ninh aeqv, funx ziangx gorngv se gorngv Ziouv hnangv nor zoux bun yie, yie yaac maaih yie oix zoux nyei jauv winh Ziouv nyei en-zingh wuov nyungc wuov. Jiez gorn tov meih ninh hnamv taux gorngv yie zuqc hnangv haaix nor winh Ziouv nyei en-zingh, se gorngv Ziouv hnangv nor bun yie. Mbuo buatc ninh gorngv, ninh laengz jiex ngaengc waac naaic bun cing gorngv, mv gunv Ziouv oix hnangv haaix nor zoux, oix hnangv haaix nor gorngv, Ziouv gorngv hnangv haaix nor yie ziouc ei jienv hnangv wuov nor zoux. Ninh laengz jiex ngaengc waac liuz ninh gorngv, se gorngv mangc yie meih nyei m'sieqv bou oc, ninh hiuv duqv Ziouv ninh jiex nyei liuz ninh benx m'sieqv bou liuz ninh se benx maaih naanc zingh nyei mienh. Se gorngv Ziouv jangx duqv ninh yaac mv la'kuqv ninh dongh benx Ziouv nyei m'sieqv bou nor, ninh gorngv, tov, ninh gorngv yaac ceix dauh dorn bun yie meih nyei m'sieqv bou. Liuz ninh gorngv naaiv, ninh gorngv, yie oix fungx ninh bun meih weic yietc seix. Gengh zien mbuo mienh gorngv yietc liuz yietc seix oc, mv baac ninh gorngv yietc seix liuz, yie yietc liuz yaac mv teix ninh nyei m'nqorngv. Mbuo buatc gorngv ninh tov naaic ninh hiuv nyei gorngv ninh tov haaix nyungc. Ninh caux haaix dauh tov se caux wuov ninh jiex nyei maaih qaqv maaih hatc maaz maaih lingc wuov dauh tov. Liuz ninh naaic kungx benx bou hnangv. Se gorngv Ziouv meih bun yie nor, yie yietc laengz jienv dauh jueiv naaiv, mv zeiz gorngv tov daaih yie ganh dorh daaih zoux nyei mengh dauh fai dorh daaih uix yie, dorh daaih tengx yie bouh m'nqorngv, dorh daaih tengx yie goux nyei mienh, yie yietc seix yie gox nyei ziangh hoc ninh hnangv nor hnamv oc. Ninh gorngv taux gorngv ninh oix fungx mv dauh dorn bun Ziouv nyei, yietc seix bun Ziouv aqv. Yietc liuz se mv dauh dorn benx Ziouv nyei. Ziouv meih bun yie liuz yie aengx fungx meih, aengx fungx bun meih wuov nyungc oc. Mbuo buatc gorngv ninh hnamv nyei jauv, ninh daux gaux jouh nyei jauv naaic mv zeiz weic ninh ganh. Ninh tov se weic Ziouv oc, weic zuqc ninh mv zeiz tov daaih weic ninh ganh nza'hmien buonc nyei. Ninh funx ziangx nyei gorngv, se gorngv Ziouv bun nor, mv dauh fu'jueiv naaiv ninh daaih funx gorngv naaiv Ziouv nyei buonc mi'aqv, benx Ziouv nyei mienh wuov nyungc oc. A'jang nduov, liuz gorngv naaic yie ganh hnamv taux nduov, se longc jienv haic. Se gorngv mbuo daux gaux naaic, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo caux haaix dauh daux gaux oc. Daux gaux se naaiv dongh haaix dauh mienh se tengx mbuo hiuv duqv mbuo tov duqv haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo qiemx zuqc cong-mengh nor, mbuo mingh lorz mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo fai mbuo maaih baengc nor mbuo mingh ndie-sai fai oc. Mv baac ih zanc mv dauh naaiv Hannaa ninh daux gaux ninh tov mv dauh naaiv ninh hiuv duqv mv dauh ninh tov mv dauh naaiv se nernh jiex nyei Ziouv eix leiz se ninh haaix nyungc yaac haih zoux duqv nyei wuov nyungc oc. Se gorngv mbuo daux gaux naaic mbuo oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc jangx jienv mbuo tov mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo sienx ninh haih zoux nyei fai? Mbuo se gorngv maaih deix mienh, maaih deix mienh ninh mbuo tov naaic la'guaih nzuih gorngv hnangv oc. Mv baac yiem hnyouv maiv sienx oc. Hnangv naaic, yie buatc ninh gorngv nernh jiex nyei Ziouv wuov dauh. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux nor mbuo oix zuqc sienx bungx hnyouv, zunv dingc hnyouv gorngv mv dauh Ziouv Tin-Hungh dongh naaiv dauh nduqc dauh haih tengx hnangv. Liuz aengx jangx taux, se gorngv mbuo tov naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei qiemx zuqc nyei haaix nyungc nor, mbuo tov maiv haih duqv, weic zuqc ninh zieqv duqv ninh qiemx zuqc nyei, ninh za'gengh laengz ngaengc waac naaic kangv oc. Aav dangh yie hiuv duqv liuz, aav dangh ninh gorngv taux naaic nyei, mv baac naaiv mbuo tov haaix nyungc nor, mbuo ganh oix zuqc mangc gaax mbuo za'gengh oix longc haaix nyungc oc, za'gengh longc weic haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo longc horpc Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh longc hnyouv tov, yie hnamv daaih Ziouv Tin-Hungh za'gengh buatc oc. Ninh gorngv, meih buatc, Ziouv buatc yie se meih nyei m'sieqv bou. Ziouv Tin-Hungh, meih hiuv duqv yie nyei hnyouv nyei. Yie oix longc nyei se weic naaiv, yie longc horpc nyei. Ziouv Tin-Hungh, tov meih mangc yie. Hnangv naaic nor mbuo tov nor zuqc hiuv duqv Ziouv, mbuo tov dauh se haaix dauh, liuz mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, mbuo nyei hnyouv hnangv nor mbuo longc naaic zoux weic haaix nyungc nyei oc. Naaiv se buo nyungc longc jienv haic aqv, yie buatc. Meih hiuv duqv daaih yie gorngv haaix nyungc naaiv, yie zuqc tiuv gorngv ganh nyungc daaih. Naaiv, yie buatc ninh nyei daux gaux ninh gorngv se, laengz zingh muangx caux meih lorqc, naaiv mbuo buatc lorqc ninh gengh nyei tov nyei gorngv tov dauh dorn, mv tov dauh sieqv. Yie buatc ninh gorngv se, meih nyei sieqv dorn nyei naanc zingh yaac jangx yie, maiv la'kuqv yie. Ziouv Tin-Hungh ninh mv la'kuqv jiex mbuo. Naaiv ninh nyei daux gaux waac naaiv ninh yaac gorngv cuotv daaih naaic zien-zien naaic ziex nzunc naaic mbuo la'kuqv Ziouv, mbuo mv jangx Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo nyei waac naaic mbuo yaac gorngv cuotv daaih nor mbuo zanc naaic liemh zeih, o, naaiv maaih deix oc, Ziouv Singx Lingh bun mbuo gorngv cuotv daaih weic ganh njaaux mbuo fai donv mbuo ganh hnangv nor. Naaiv oc gorngv jangx taux ninh liuz mbuo laengz zingh Ziouv mbuo oc gorngv taux mbuo daux gaux mbuo tov naaic mbuo buatc Hannaa naaic ninh gorngv, Ziouv aac, yie naaiv benx meih sieqv dorn bou naaiv, yie se haih bun meih longc duqv, mv baac meih zuqc bun yie ndaangc ceix fuqv bun yie. Nor yie cingx daaih haih duqv. Nor maaih deix mbuo ziex nzunc oc, Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun qaqv yie oc, yie oix fu-sux meih. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh yie, yie oix bun wuov waac mienh gorngv zuqc dau waac hnangv nor. Naaiv longx haic. Oc, mbuo mv zeiz gorngv tov weic mbuo, mbuo tov weic maaih daaih weic dorh daaih fu-sux Ziouv, weic dorh daaih fongc horc Ziouv. Mv zeiz gorngv, Ziouv aac, tov bun yie fu'jueiv doqc sou guai oc, haaix zanc kungx haic hnangv naaic, mv baac mv zoqc jiex nyei. Fai yie mv haiz jiex mienh gorngv yie tov zuqc, mv baac yie gorngv zaqc nyei oc, mienh mbuox yie daux gaux tov wuov nyei fu'jueiv ninh oix wuov sengx fai oix sorpc maah, tov tengx daux gaux weic deix. Fai wuov nyei fu'jueiv ninh mv longx, tov daux gaux weic deix, mv baac mv haiz aengx gorngv ninh longx nor, yie gengh nyei oix fongc horc bun nyei fu'jueiv zoux Ziouv nyei gong nor, mv nangc haiz fai gengh nyei zoqc haic. Naaiv ninh gorngv ninh hnangv naaic, naaiv ninh gorngv se ninh weic ninh oix zoux bun Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun yie, yie aengx oix zoux nzuonx bun Ziouv. Nor naaiv buatc nzueic haic weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Nor aengx maaih nyei, aengx nor mbuo caux yiem jienv naaiv nyei aengx maaih haaix nyungc haaix nor. Yie jangx taux naaiv ninh gorngv ninh tov, se gorngv Ziouv ceix dauh dorn bun ninh, ninh gorngv, Yie oix fungx ninh bun meih. Naaiv yie hnangv jangx taux liuz gorngv naaiv, yie buatc maaih mienh camv nyei tov, mv baac ninh mv jangx taux gorngv oix fungx bun Ziouv. Fai maaih deix mv gaengh duqv ziouc laengz bun nyei lorqc, mv baac duqv daaih ninh mbuo mv gorngv taux aqv, zungv mv jangx mi'aqv, la'kuqv mi'aqv. Fai baac baac zoux ziangx la'kuqv fai mbuo mv hiuv, mv baac mbuo mienh naaic nzengc nzengc nzaeng nyei lorqc. Se gorngv yie gengh maaih, yie ndongc naaiv oix maaih, yie mv maaih naaiv duqv daaih naaic, yie oix goux longx ninh, yie fungx ninh doqc sou, yie oix bun haaix nyungc ninh oix longc, yie oix bun nzengc hnangv nor hnamv. Liuz mbuo deix mbuo gorngv mbuo tov cie, tov Tin-Hungh bun yie maaih cie nor, mbuo yaac mv jangx taux gorngv, O Ziouv, se gorngv meih bun yie maaih cie nor, cie yietc dauh dorngx meih nyei cie hnangv naaic, jiu-baang mienh qiemx zuqc mingh zoux Ziouv nyei gong, mingh zoux leiz-baaix, mingh naaiv mingh wuov, mingh caangh laangh gong, mbuo oix fungx mbuo nyei cie bun Ziouv longc Ziouv nyei gong. Maaih deix tov biauv yaac mv jangx taux gorngv biauv, se gorngv meih bun biauv yie, yie oix dorh norm biauv fu-sux meih. Maaih kaeqv mienh daaih, maaih Ziouv nyei gong mienh daaih, maaih jiu-baang mienh taux, maaih yinh maaih wuic dorngx mv gaux bueix naaic, yie laengz fungx norm biauv bun Ziouv. Liuz meih gunv longc, maaih mienh kaeqv mienh taux gunv daaih hitv. Mbuo mv jangx taux naaiv nyungc-nyungc mbuo tov naaic, mbuo tov weic mbuo nyei nza'hmien. Liuz mbuo yaac mv jangx taux gorngv mbuo se benx Ziouv nyei m'sieqv bou, mbuo kungx jangx jienv gorngv da'faanh Ziouv bun yie. Maaih deix naaic mbuo tov taux jangx Ziouv qiemx mbuo nyei zaeqv naaiv nyuoqc, mv baac gengh zien naaic Ziouv naaic mv qiemx haaix dauh nyei zaeqv lorqc. Mv baac mbuo ganh hnamv daaih hnangv nor. Hnangv naaic maaih, naaiv ninh zungv mv gaengh maaih, ninh oix duqv, mv baac ninh gorngv se gorngv duqv nor ninh laengz bun Ziouv naaic. Mbuo mangc gaax dauh sieqv dorn ndongc haaix nyei hnamv Tin-Hungh. Ninh daux gaux nyei waac naaic ninh mv zeiz jouh weic ninh ganh. Ninh mv zeiz oix nyungc-nyungc ei ninh ganh nyei aapv eix, ei ninh nyei hnyouv oix ziouc tov daaih, ziouc buangv hnyouv buangv eix nzengc, yie ziouc juonh jienv ziouc hlorv jienv benx nyei dorn wuov nyungc mv zeiz nyei aqv. Ninh gorngv ninh aengx oix fungx bun Ziouv nor, bun cing gorngv ninh hnamv haic Ziouv. Se gorngv yiem Ziouv daaih nyei ga'naaiv ninh aengx oix fungx dorh nqaang bun Ziouv, ninh mv nzaeng jienv wuov nyungc oc. Buatc taux gorngv naaiv ninh zungv gaengh duqv, mv baac se gorngv ninh gorngv duqv nor ninh laengz bun aqv. Liuz mbuo hnamv daaih, mbuo kungx gorngv m'jangc dorn junc zeiv mienh nor, m'jangc dorn naaic yie gorngv haaix nyungc gorngv duqv cuotv zuqc zoux taux muotv naaic, m'sieqv dorn naaic ninh mbuo gorngv mbuo benx zeiv-zeiv-huv, gorngv waac sienx mv duqv, muangx mv duqv. Mv baac deix hnoi mbuo hoqc jienv mingh mbuo ziouc buatc gorngv mv dauh m'sieqv dorn ninh gorngv liuz mv joux waac naaiv ninh za'gengh zoux, ninh mv zeiz la'guaih gorngv nduov Tin-Hungh fai la'guaih gorngv daaih bun wuov yiem naaic nyei fu-sux Ziouv nyei mienh muangx, o, mv dauh auv naaiv za'gengh haih daux gaux ga'naaiv, ninh mv zeiz hnangv nor zoux nyei aqv. Mbuo mangc jienv mingh nor mbuo buatc Hannaa benx yietc dauh m'sieqv dorn za'gengh ninh nyei waac ninh gorngv cuotv daaih ninh gengh ei jienv wuov zoux taux muotv nzengc oc. Yie ganh buatc nduov, dongh wuov joux waac gorngv fungx nor wuov, yie buatc naaiv longc jienv haic weic zuqc ninh tov daaih mv zeiz ninh ganh longc ninh ganh zipv daaih hnangv, mv baac ninh aengx fungx bun Tin-Hungh orqc. Weic yietc seix naaiv, yie ganh hnamv naaiv nziex gorngv taux nduov, wuov zanc ninh mbuo Hipv^lu Mienh naaic ninh mbuo zoux nyei jauv se hnangv nor orqc. Ninh mbuo nyei eix leiz naaic gorngv fungx bun Ziouv naaic ninh mbuo maaih deix ninh mbuo se hnangv nduov, wuov saauv mienh wuov da'luoqc zaang wuov gorngv taux ninh mbuo fungx bun Ziouv naaic se benx ninh mbuo laengz yietc douc fai ih zanc naaiv ninh gorngv taux ninh fungx ninh nyei dorn yietc seix naaic se benx eix leiz hnangv ninh mbuo Naasi Mienh nor. Se gorngv fungx benx zoux Naasi Mienh nor, ninh mbuo yietc liuz wuov ei jienv ninh mbuo nyei leiz nor gorngv oix zuqc maiv dungx hopv a'ngunc nyei diuv fai nyanc haaix nyungc maaih a'ngunc orqc, fai nduov ninh mbuo yaac oix zuqc maiv dungx japv mba'biei, oix zuqc liouh ndaauv nyei, maiv dungx tengx nqorngv. Liuz ninh mbuo yaac oix zuqc maiv dungx nitv nduov janx-daic, mv dungx muoqv zuqc janx-daic deix jauv orqc, maaih camv nyungc camv nyei. Mv baac naaiv bun cing yie hiuv duqv gorngv ninh tov daaih mv zeiz weic ninh ganh aqv. Ninh ganh hnamv gorngv mv baac se gorngv yie gengh duqv nor, Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz bun meih daaux nqaang lorqc, yie oix ninh fu-sux meih wuov nyungc aqv. Hnangv naaic nor, yie ganh hnamv nor, naaiv za'gengh hlo haic nyei laengz nyei ngaengc waac. Weic zuqc dorh yietc dauh fu'jueiv faix nyei cuotv seix daaih hlo naaic, hlo daaih zoux domh mienh naaic, mbuo hnangv nor haih gunv duqv ninh za'gengh gorngv fungx ninh ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Yie hnamv hnamv nor, o, yie tengx dauh Hannaa gamh nziex deix nyei, aa deix ninh mv laengz zoux nor ni. Mv baac yie buatc ninh tov nyei jauv se mv zeiz gorngv ninh haih gunv duqv ninh nyei fu'jueiv, mv baac ninh laengz hnyouv gorngv, yie laengz longc nzengc nyei qaqv, longc nzengc nyei hnyouv, yie njaaux dorh ninh hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem meih biauv fu-sux meih. Naaiv se fu'jueiv faix nyei ziangh hoc jiez gorn oc. Hnangv naaic nor mbuo ganh zoux domh mienh mv baac mbuo oix zuqc, mbuo gorngv faix nyei mbuo tim Tin-Hungh dongh naaiv fai orqc. Ninh mbuo cingx daaih faix nyei ziangh hoc za'gengh longc nzengc hnyouv dorh fu'jueiv gan Ziouv Tin-Hungh nyei leiz, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh liuz maaih hnoi ninh haih fu-sux orqc. Meih gorngv nor, haiz ninh laengz deix waac nor, gengh tengx ninh gamh nziex nzengc nor. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv naaiv orqc, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Liuz dangh ninh muangx mv muangx fai naaic ninh ganh nyei buonc mi'aqv, ninh oix zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv mbuo hiuv duqv wuov dauh naaiv ninh gengh nyei longx haic. Zinh ndaangc wuov Samson wuov ninh maa za'o nzengc nyungc-nyungc daux gaux oc, mv baac gengh nyei ganh nyungc haic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo gorngv jiex nor, gorngv se ninh ziouc laengz ngaengc waac. Jang hnangv wuov, naaiv meih gorngv taux wuov Nazarene, mbuo nyei mienh waac mbuo heuc Nazarene fai Nasi, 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 Nazarite mv baac Nasi nor, Nasi, Nasi. Nyungc naaiv jang meih ninh gorngv nyei oc, mbuo da'yietv ninh hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc yaac dongh wuov nquin daaih nor mv duqv. Nor weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh fu-sux Ziouv nor, mbuo mingh tengx sai mienh aqv, mingh tengx mienh daux gaux nor, nquin daaih nor mbuo nqorngv-famv zungv hnangv nor, naaiv gu'laaic gorngv fai zoux gong mv duqv, oix zuqc maaih mbuo nqorngv-famv naaiv, nqorngv-famv oc, oix zuqc za'gengh nyei njang nyei haih bun wuov hnamv duqv tong nyei jauv. Naaiv oc, naaiv cingx daaih gorngv mv bun hopv diuv deix jauv. Liuz hopv diuv naaiv se benx naaiv mbuo mangc maah, ninh mbuo zungv hopv a'ngunc diuv naaiv benx haaix nyungc dongh wuov mbuo nyei zoux bun mbuo a'hneiv nyei jauv aqv. Naaiv mbuo zuqc guangc nqoi deix jauv, siev guangc nqoi nor oc. Liuz aengx gorngv se ninh yaac mingh daic zouv fai ga'naaiv daic mingh fatv zungv mv duqv. Naaiv mbuo mangc gaax, Ninh gorngv se, yie oix fungx bun ninh yietc seix. Hnangv nor nor, mv dauh naaiv ninh nyei dorn naaiv, maiv gunv ninh nyei die daic, ninh zungv mingh wuov jaax daic zungv duqv aqv. Naaiv gengh nyei aqc. Hnangv naaiv, gengh aqc bun ninh nyei liuz, aengx gorngv se mba'biei yaac mv bun japv, weic haaix diuc mba'biei ndaauv nyei, se gorngv mba'biei ndaauv nor mienh buatc nyei, o, dauh se benx naaiv seix mienh. Naaiv zieqv duqv ninh, weic hnangv nor, ninh se yaac hnangv nor mv haih caux m'sieqv dorn bueix nyei jauv. Hnangv nor ziex nyungc nyei naaiv mbuo gorngv aengx gorngv taux wuov mingh janx-daic, mingh bietv janx-daic sei naaic gorngv taux wuov mv cing-nzengc nyei jauv, oix zuqc fioux mbuo ganh cing-nzengc nyei weic zoux Ziouv Tin-Hungh gong. Maaih camv haic naaiv deix jauv naaiv siev ganh nyei maengc bun Ziouv. Liuz Naasi mienh naaic, ninh mbuo zoux naaic maaih deix 3 hlaax nyieqc hnyangx, 2 hnyangx hnangv nor mv zoux mi'aqv. Mv baac naaiv gorngv se yietc seix yie bun maaih. Naaiv mbuo aengx buatc yiem gorngv wuov sai mienh naaic, Ziouv Tin-Hungh zungv maaih leiz mbuox jienv nyei sai mienh naaic, ninh mbuo jiez gorn zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaic 25 hnyangx. Zoux 50 hnyangx hnangv nor ninh mbuo duqv, ninh mbuo gorngv wuov dingh gong mi'aqv, duqv nyanc nyanc hlaax, mv zuqc zoux gong yaac duqv nyanc nyanc hlaax. Ih jaax nor, ih jaax nor, Janx-Taiv nyei mienh nor 60, o, duqv nyanc benx gox mienh nyei nyaanh yaac loz naaic, naaic yaac dingh gong 60. Sai mienh dongh norm ziangh hoc ga'naaiv 50 hnyangx naaic corc hnangv nor corc henv nyei, mv baac Tin-Hungh bun wuov dingh aqv, ninh mv zuqc yiem wuov zoux gong kouv bouh ga'naaiv mingh yiem wuov ndopv-liuh wuov, yiem Ziouv Tin-Hungh buoqc zaangc biauv wuov bun wuov dingh aqv, aengx bun 25 wuov hnyangx wuov deix aengx henv nyei wuov faaux daaih. Mv baac mbuo buatc gorngv se naaiv dauh naaiv aengx gorngv yietc liuz yietc seix nyei zuqc fu-sux Ziouv nor, mbuo ni hnangv nor naaic, buatc gorngv se naaiv wuov weic zuqc wuov Hannaa ninh hiuv duqv gorngv fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv, naaiv norm gong naaiv jaaix haic nyei gong. Maaih deix gorngv, o, yie gauh-fiqv haic, yie zungv mv duqv mingh diuv nquin jiex, yie zungv mv duqv mingh lamh wong jiex, mv dungx gauh-fiqv deix jauv. Mbuo maaih longc qangx longc caux Ziouv Tin-Hungh naaic gengh nyei longx haic. Hnangv nor gengh nyei longx haic liuz mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo duqv seix mueiz dongh wuov caux Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv naaic gengh nyei longx haic. Nor mbuo buatc gorngv se mbuo nyei maengc oc, ih zanc naaic mbuo se benx hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei sai mienh mi'aqv. Dauh dauh oix mv oix yaac zeiz nyei liuz mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo ziex dauh Ziouv Tin-Hungh caux benx Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, dingc hnyouv, bun nzengc hnyouv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc naaic gengh nyei ganh nyungc haic. Dongh naaiv nor mbuo buatc gorngv se hietc seix oix zuqc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, se benx jaaix haic nyei gong naaic, fu-sux Ziouv. Za'gengh se gorngv domh mienh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac mv nzaeng oc. Liuz buatc Hannaa ninh za'gengh, ninh buangh nzauh nyei ziangh hoc ninh yaac mv guaix ninh nyei m'jangc dorn, ninh yaac mv dorh deix jauv mingh mbuox ninh nyei domh mienh diex maac fai cien-ceqv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh nzauh kouv nyei ziangh hoc naaic, ninh mingh yiem Ziouv nza'hmien liuz, ninh yiem wuov jouh Ziouv, ninh cingx daaih yiem naaiv daux gaux oc. Mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo cuotv laangz zaangc mingh gorngv nor, waac gunv zoux gunv camv, sic yaac gunv zoux gunv hlo. Liuz naaic, mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv naaic mbuo mv gorngv cuotv, mienh zungv oix bieqc daaih caeqv mbuo gau nor. Se gorngv meih gorngv liuz nor, mienh ziouc bieqc daaih siepv haic. Meih mingh caux dauh gorngv, meih mbuox ninh naaiv yie mbuox meih oc, yie mv mbuox, yie mv oix bun ganh dauh hiuv oc naaic. Aav dangh ninh gorngv, Aeqv, mv dungx nzauh, yie mv gorngv lorqc naaic. Aav dangh ninh daaih cuotv ndau mingh caux dauh gorngv. Gorngv mingh gorngv daaih nor, mbuo i hmuangv nyei jauv za'naaic buangv laangz nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc naaiv Hannaa naaiv ninh mv mingh lorz mienh nyanc baac hopv baac liuz, ninh mingh yiem Ziouv nza'hmien, ninh ziouc yiem naaiv caux Ziouv yiem naaiv gorngv waac, caux Ziouv daux gaux. Ninh nyei kouv naanc ninh mbuox Ziouv, weic zuqc mbuox m'jangc dorn yaac mv bieqc hnyouv, mbuo caux haaix dauh gorngv yaac maiv lamh gorngv dorngc aqv. Hnangv naaic nor, mbuo buatc maaih yietc nyungc se ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh nzauh ziangh hoc naaic ninh zorqv ninh hnyouv nzauh nyei, zorqv ninh kuonx hnyouv nyei yietc zungv naaic ninh zorqv cuotv daaih mbuox Ziouv, gorngv zaqc nzengc mbuox Ziouv liuz, ninh yaac dingc hnyouv gorngv ninh oix hnangv haaix nor dorh dauh fu'jueiv, ninh yaac oix laengz bun Tin-Hungh mv zeiz nzaeng. Ninh gorngv nyei naaic gengh buatc ninh za'gengh longc nzengc hnyouv zoux nyei, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv jiex jauv nyei waac oc. Mbuo buatc Hannaa za'gengh maaih hnyouv hnamv haic Ziouv oc. Laengz zingh oc nor. Mv nzunc hnoi nor mbuo faaux daaih mangc naaiv 12, 14 naaiv oc, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc yiem naaiv, aengx maaih Eli bieqc daaih aqv. Mbuo buatc gaax, yiem 12 naaiv gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien daux gaux nor, ninh mbuo jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv wuov oc, ninh mbuo nyanc baac hnaangx ninh ziouc jiez sin mingh naaic, yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo gorngv taux yiem wuov ndopv-liuh oc, yiem wuov Ziouv Tin-Hungh buoqc zaangc nyei biauv wuov Silon, Silon, ninh waac, Silon, Hnangv naaic naaic mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc biamv hnangv ih zanc mbuo orqc. Ninh mbuo maaih jienv wuov ndie wuov, buang jienv maaih cing-nzengc cing-nzengc nyei dorngx, maaih cing-nzengc nyei kang, maaih kang nor, hnangv naaic ninh yiem ga'nyiec kang wuov naaic gaengh daux gaux, E^li yiem wuov mangc jienv ninh nyei nor orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh lorqc, mbuo gorngv ih zanc mbuo leiz-baaix dorngh mbuo mv zuqc maaih deix jauv weic zuqc Ziouv Yesu ninh zoux siangx norm gong mi'aqv. Yaac haiz nyei gorngv maaih dauh nauz ninh mbuox yie gorngv ninh yangh jiex wuov ninh mbuo zunh douz nyei dorngx wuov maaih dauh fin-saeng katv, ninh gorngv naaic cing-nzengc nyei dorngx meih daapc jienv hei faaux naaic nor nyei, corc maaih nyei nor, deix jauv naaiv zien-zien naaiv orqc. Maiv, naaiv maaih deix ninh mbuo corc sienx hnangv naaic nyei naaiv go nyei, mv baac mbuo hiuv nyei gorngv se mbuo yiem haaix benx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei. Liuz yie aengx mangc naaiv ninh nyei daux gaux naaic yiem 13 gorngv ninh daux gaux kungx yiem hnyouv daux gaux hnangv nyei. A'leiz se ninh mv zeiz la'guaih gorngv cuotv naaic, ninh gengh nyei yiem ninh nyei hnyouv gorngv cuotv daaih. Ninh gengh yiem ninh hnyouv gorngv cuotv daaih. Hnangv nor mbuo daux gaux naaic ziex nzunc naaic maaih deix naaic mbuo guaih gorngv fai mbuo za'gengh nyei yiem mbuo nyei hnyouv ndo nyei caux Ziouv Tin-Hungh nziepc nzingx nyei hnyouv fai ziepc zuoqv nyei hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh gorngv fai nor. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor ninh daux jienv gaux nyei ziangh hoc za'gengh nyei hnamv Ziouv, za'gengh nyei mbuo buatc oc gorngv maaih deix ziex nzunc naaic mbuo hnangv naaic, mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv fu-sux Ziouv, mv baac aengx maaih daaih mbuo gorngv naaic Saadaan aqv daaih zoux bun mbuo aengx tuix bouc aqv nor. E^li ninh benx sai mienh oc, mv baac naaiv mbuo buatc ninh hnangv haaix nor wuov oc, muangx fai wuov meih mbuo buatc hnangv naaiv. Yie ganh buatc nor, ndeic E^li ninh zoux sai mienh mv baac ninh daaih hnangv mbuo mbu'ndongx mienh nor, weic zuqc mbuo longc m'zing mangc naaic nzunc baav mbuo mangc buatc naaiv mbuo haih yiem hnyouv laaic dorngc oc. Ninh aqv, laaic duqv nduov hnangv naaiv diuv nquin mi'aqv nor oc. Naaiv yie doqc liuz yie jangx zuqc aav nzunc baav mbuo ganh mv baac hnangv nor nyei oc. Nduov mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv, mbuo buatc mienh daux gaux, daux baav mienh daux gaux hlo nyei, daaih mbuo haiz nzengc ninh mbuo gorngv daux gaux nyei waac haaix nyungc oc. Mv dauh hnangv naaiv ninh gorngv naaic, mv maaih haaix dauh duqv haiz buatc baengx nyapv nyapv hnangv nor oc. Mv baac yietc nzengc mienh yiem hnyouv daux gaux hnangv naaic nor naaic, ninh mbuo za'gengh hnyouv mun gorx mv lamh dorngx kaux oc. Hnangv wuov diuh nzung jangx mbuo duqv haiz wuov oc. Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei daux kaux dorngx hnangv wuov nyungc aqv. Ninh za'gengh mingh tov Ziouv Tin-Hungh aqv, weic zuqc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv mbuo mv gorngv mbuo yaac ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei nyungc oc. Hnangv nor yie buatc nor nduov, mbuo nyei jangx zuqc se gorngv mbuo buatc mienh ndongc naaiv kouv nyei, ninh mbuo daux gaux nyapv nyapv naaic, nziex mbuo nyei hnyouv mbuo oix zuqc mangc gaax, naaic ninh zoux hnyouv hnangv nor. Nziex mbuo oix zuqc suonc hnyouv nyei mingh zaah mangc gaax ninh zoux haaix nyungc orqc, lorz hiuv nyei oc, oix hiuv mangc gaax naaiv zoux haaix nyungc, mbuo hnangv nor haih tengx ninh orqc. Liuz mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx laaic dorngc orqc. Weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv hnangv nor, mienh hnangv nor hnamv, mienh zoux haaix nyungc orqc. Yie ganh buatc naaiv hnangv naaiv nor. Maiv lamh kaux dorngx oc. Mbuo mangc liuz naaiv nor, za'gengh hnamv jienv mingh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yie wuov maaih Ziouv nyei sai mienh yiem jienv wuov nor, nziex dauh mienh haih bieqc hnyouv mbuo naaic. Aa yaa, dauh mienh caux aengx laaic duqv mbuo ndongc naaiv nyei waaic nyei aqv. Gorngv aengx laaic gorngv mbuo hopv diuv nquin mingh naaic nor, o, gengh haiz hnyouv ndongc wuov nyei mun oc. Maaih deix mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic, se gorngv mbuo mv hiuv taux mienh nyei jauv-louc fai mv hiuv taux mienh nyei ndoqv nor, nzunc baav mbuo haih laaic liuz nor, mbuo gorngv nyei waac za'naaic zoux bun mienh aengx jaa mun. Hnangv naaic ziex dauh jiu-baang mienh fai sienx Ziouv nyei mienh naaic, yietv mingh zoux leiz-baaix buangh zuqc Ziouv nyei gong-mienh gorngv waac daaih mv yungz mienh fai gorngv waac daaih zoux bun ninh haiz hnyouv mun nor, ninh mbuo za'naaic mv oix mingh zoux leiz-baaix yaac maaih nyei oc. Mbuo mangc naaiv Hannaa buangh nyei jauv naaic, daauh kang yiem biauv yaac buangh, aengx da'nyeic kang ninh nyei nqox orn gau hnyouv yaac haiz ninh haiz mv taux dorngx, ninh aengx daaih taux Ziouv nza'hmien. Daaih taux Ziouv nza'hmien naaiv aengx buangh Ziouv nyei gong-mienh, E^li, yiem jienv naaiv. Mv baac mbuo mangc gaax E^li gorngv nyei waac naaic, yiem ga'nyiec beih zorqv ninh mangc daaih za'naaic benx yietc dauh mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, se benx diuv nquin nyei m'sieqv dorn. Hnangv nor nor zoux bun ninh haiz jangx hnyouv aengx jaa mun, mv baac ninh mun nyei dorngx ninh gengh yiem gu'nyuoz ndo nyei dorngx ninh ganh caux Ziouv gorngv, ninh zungv ninh mv bun haaix dauh haiz. Weic naaiv nziex Ging-Sou yaac gorngv E^li mangc Hannaa nyei nzuih, ninh kungx mangc nzuih hnangv. Se gorngv bun mangc ninh hmien-fangx, mangc ninh nyei wuov yietc zungv nor, mbuo hnamv daaih mbuo mangc duqv cuotv deix nyei lorqc. Gorngv mienh ndongc haaix nyei nzauh, yietc mbuo se gorngv mienh hopv diuv naaic taux fatv mbuo yaac haiz diuv zueiz, liuz mangc ninh gueic fai mangc ninh zueiz, mangc ninh gorngv waac naaic zungv nzang nziepv nyei nyuoqc. Mv baac dangh sieqv dorn naaiv ninh nyiemv hnangv, liuz ninh aengx gorngv waac, gorngv waac-sapv hnangv oc, caux Tin-Hungh gorngv waac-sapv faix nyei, maiv dangh muangx duqv haiz. Mv baac mbuo buatc E^li gorngv yietc nyungc se ninh laaic gorngv dauh benx dimv mbiungc nyei m'sieqv dorn, se ninh muangx haiz qiex liuz naaic ninh mangc nzunc meix ninh nyungc nyapv nyei naaic mbuo duqv naaic. Mv nzang guaih gorngv waac ndoqc fai guaih hopv diuv nquin daaih guaih gorngv fai oc hnangv naaic. Nzunc baav mbuo hnamv jienv mingh taux Ziouv nza'hmien, mingh taux leiz-baaix hnaangx, mingh taux buoqc zaangc biauv, mbuo duqv mienh orn hnyouv mv baac aav dangh mienh aengx daaih nqaang daaih zoux bun mbuo aengx mun yietc kang yaac maaih nyei oc. Hnangv nor, nzunc baav mbuo mangc gaax mbuo benx zuqc sai mienh fai, fai mbuo benx zuqc Hannaa, mbuo buangh nyei mienh naaic se benx haaix nyungc mienh oc, mbuo mv dungx gaengh huaang jienv dingc mienh nyei zuiz oc. Maiv gunv yiem biauv mv baac yie ganh naaiv yiem biauv maaih deix daux gaux nor, yie daux gaux gorngv maaih deix nor mbuo daux gaux mv cuotv qiex nor, maaih deix naaic haih hnamv ganh nyungc mi'aqv, baengc jorm mi'aqv. Daux gaux cuotv qiex sapv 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 nyei, haiz nyei janx dorn daaih zuqc sekv. Meih gorngv nyungc laih yaac mv gorngv bun deix daux gaux, yie gorngv yie caux Ziouv gorngv waac niaa. Maaih deix naaic mbuo ganh nyei m'jangc dorn fai hmuangv doic mbuo zungv, naaic maiv zuqc caux Ziouv gorngv lorqc, naaic gengh nyei hungh hec gorngv yie tengx meih duqv nyei lorqc hnangv naaic nyei. Meih ziex nzunc naaiv mbuo ganh lengc jeiv nyei caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor oc. Ninh zeiz nyei lorqc, E^li naaiv ninh maiv laaic naaiv, se gorngv ninh laaic liuz naaiv ninh zungv hiuv dingc naaic, ninh horpc zuqc gorngv, O, Hannaa, meih benx haaix nyungc fai? Hnangv nor oc, mv baac naaiv ninh ziouc gorngv mbuox wuov dauh gorngv se, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih a'ngunc diuv maah! Ninh zungv qiex jiez, ninh zungv qiex jiez jienv gorngv Hannaa hnangv naaic nyei liuz, mbuo gengh nyei lorqc liuz, haaix nyungc nor mbuo hiuv nyei oc, gorngv E^li naaiv weic zuqc wuov hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix hiuv mv benx nor ninh nyei dorn mv muangx waac, ninh dorn naaic zanc-zanc duqv nquin naaiv, ninh hemx jienv ninh dorn hnangv nor, ninh yietv buatc wuov dauh ninh ziouc laaic duqv wuov dauh hnangv nor nyei. Nor maaih deix naaic mbuo nyei maengc mbuo buangh hnangv nor liuz mbuo buatc mienh nor mbuo za'naaic ganv laaic ninh mbuo yaac hnangv naaic nyei. Mbuo ganh gorngv-baeqc nor mbuo buatc mienh gorngv zien nor mbuo laaic duqv ninh gorngv-baeqc nyei aqv. Nor hnangv nor nyei nor mbuo zuqc faix fim deix jauv nor oc mbuo, nor mbuo, mv baac yie dorh daaih hnamv taux gorngv se mbuo haih mangc duqv longx wuov bung, mbuo haih mangc duqv mv benx wuov bung, mbuo mingh zoux leiz-baaix nor maaih deix mbuo mangc mienh zoux jienv, O, wuov dauh baaux nzung mbuo ih daic yaac huotv ga'daic aqv, yaac zoux nyungc mv baaux faix deix laeh hnangv naaic nyei. Mv baac se gorngv, Uv, ninh longc nzengc ninh nyei qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Fai hnangv nor maaih deix baaux nzung ninh oix sung buoz faaux naaic, naaic sung buoz corngv jienv nzaangc, yie mangc mv buatc Ging-Sou dauh zorqv buoz njiec maah hnangv naaic nyei. Yiem zoux leiz-baaix maaih dauh gux naaic mbuox yie, ninh gengh nyei hnamv Ziouv, ninh zanc-zanc daux gaux, ninh gorngv, O, ih hnoi maaih dauh yiem nza'hmien yie sin dongz mingh dongz daaih, deix yie daaih haiz mv haih buoqc zaangc Ziouv mi'aqv, mv haih daux gaux mi'aqv nyei, m'nqorngv-famv lunc nzengc, mv nzengc m'nqorngv-famv lunc, hnyouv lunc nzengc hnangv naaic nyei. Nor mbuo gorngv mbuo buatc, uv, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo maiv gunv oc, ninh mbuo deix eix zoux yaac mv benx haaix nyungc oc, mbuo maiv, nor mbuo gorngv, O, laengz zingh Ziouv, laaic hnyouv yaac laengz zingh Ziouv ninh hnangv nor, ninh gengh nyei longc hnyouv baaux nzung, mv zeiz gorngv se ninh baac baac nauz fai hnangv nor, mbuo mv dungx mangc mv benx wuov bung hnangv nor nyei. Liuz nor yie mv buatc gorngv se meih oix nquin taux haaix zanc, nquin joux waac naaiv liuz yie mbuo yaac aengx jangx taux wuov, yiem wuov Gong-Zoh sou da'2 zaang wuov, nor gorngv taux nquin nyei jauv liuz naaiv, ninh mbuo wuov Singx Lingh njiec wuov deix gorngv naaic ninh mbuo nquin hnangv lorqc. Naaic mbuo buatc nyungc-nyungc jauv naaic, longx nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh zoux longx nyei jauv naaic, mienh haih mangc benx waaic nyei jauv, yaac maaih camv, haiz gauh camv naaic daaih hnangv naaic lorqc. Saadaan oix bun ninh mbuo buatc waaic nyei jauv nor, mv baac mbuo dongh wuov zoux longx nyei jauv mbuo hiuv duqv horpc Ziouv aqv nor, gunv zoux jienv mingh hnangv naaic oc. Yie ganh oix gorngv diqv dien taux nduov diuv nquin nyei jauv weic zuqc yie zoux therapist naaic, zoux kuinx mienh nyei tengx jaiv nzauh la'haaix ziex nyungc naaic, yie maaih mienh daaih buangh yie weic zuqc ninh mbuo oix guangc diuv nquin nyei jauv oc. Yie ganh buatc nor, ih zanc dauh Hannaa ninh maiv diuv nquin lorqc. Mv baac yie ganh buatc nor, nziex nzengc mienh diuv nquin weic zuqc ninh mbuo maaih youh nzauh, maaih ziex nyungc kuonx naanc haaix nyungc ninh mbuo maiv oix hnamv taux nor, ninh mbuo hopv diuv. Hopv diuv la'kuqv naaic mingh wuov nyungc wuov eix leiz oc. Aeqv, liuz ninh mbuo hopv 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 gorngv liuz, ninh mbuo sin guenx naaic deix diuv nyei ndie nyei aqv. Aav liuz ninh mbuo kungx bangc naaic diuv tengx ninh mbuo jaiv ninh mbuo nyei nzauh hnangv orqc. Hannaa mv zeiz hopv diuv nquin mv baac ninh ginv, ninh laengz longc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh jaiv nzauh. Ninh kaux Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv kaux diuv orqc. Mv gunv dauh E^li laaic duqv ninh hopv diuv nquin nor, mv baac ninh kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv orqc. Aeqv, hopv diuv nquin nor, Ging-Sou yaac gorngv taux maiv dungx hopv diuv nquin, mv baac oix zuqc bun Singx Lingh buangv yiem buangv mbuo nyei hnyouv nor. Hnangv naaiv nor, hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo maaih you-nzauh haaix nyungc nor, mbuo oix zuqc hnangv dauh Hannaa nor, ninh oix zuqc fungx ninh nyei you-nzauh bun Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei ndau kaux dorngx, maiv zeiz longc diuh nyungc buov in fai hopv diuv fai mingh, ninh mbuo mingh ndouv zinh fai haaix nyungc bun ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nzauh nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc jangx jienv mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh haih tengx mbuo hnangv. Mv dungx bun diuh nyungc gunv nzengc mbuo nyei maengc orqc. Hopv diuv nquin eix leiz se bun diuv gunv nzengc mbuo nyei maengc nyei orqc. Mv baac oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo nyei hnyouv, doqc Ging-Sou kaux Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Jangx zuqc daux gaux naaic, se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv gengh haiz oix zuqc jouh Ziouv, gengh haiz nyanc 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 mv njiec, bueix bueix mv njormh nor, gengh se haiz tauv qiex yaac haiz benx daux gaux nyei waac liuz nor oc, naaic gengh oix kungx oix gueic jienv ndau coc-dueiv, qaqv yiem wuov daux gaux, qaqv yiem wuov jouh Ziouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv za'gengh haih qiemx zuqc haic. Mbuox Tin-Hungh aac, se gorngv ih hnoi jiex liuz taux norm hnoi, se gorngv gengh njoux yie nor, yie mbuo gengh daic, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih deix naaic mbuo ganh caux Ziouv gorngv, Ziouv, yie mbuo mv maaih hnyouv mengh dauh, mv baac yie mbuo laengz gorngv benx meih nyei bou nor, se gorngv meih bun mv kang sic cuotv daaih, yie mbuo yaac za'gengh mv haih hnangv haaix nor zoux jiex mv mingh nor, mengh dauh ndortv yaac mv zeiz ndortv yie oc. Ziouv aac, ndortv zuqc meih ganh yaac zuqc caux jienv yie mbuo ndaam. Nor hoc naaic gengh haiz haaix nyungc yaac, haaix nyungc yaac gengh mbuo nyei hnyouv naaic gengh matc jienv Tin-Hungh haic, mv haih guangc, weic zuqc mbuo gengh haiz maaih nzauh nyei jauv camv jiex ndaangc. Caux mienh gorngv yaac mv haih gorngv, caux muoz-doic gorngv yaac mv benx gorngv, mbuox domh mienh yaac mv benx mbuox. Liuz aengx ziex nyungc naaic mbuo nyei m'jangc dorn mv haih muangx mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo mv hiuv. Se gaax cingx yie mbuo sieqv dorn guanh daux gaux, yie mbuo caux gorngv, mbuo mienh oix zuqc maaih a'nziaauc doic, oix zuqc maaih waac lingh wuonh nyei doic, aengx maaih sienx fim nyei doic, yaac aengx maaih juangc laangz nyei doic, aengx caux jienv mbuo muoz-doic cien-ceqv nyei wuov nyungc a'nziaauc doic. Weic zuqc nyungc baav waac mbuo haih caux m'jangc dorn gorngv, aengx maaih ziex nyungc waac mbuo mv haih caux m'jangc dorn gorngv. Mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Liuz aeqv, se gorngv maaih haaix nyungc sic nzauh naaic, yie ganh nzauh gauh yaauc, yie mv zuqc mbuox m'jangc dorn, weic zuqc yie mbuox liuz dangh m'jangc dorn aengx nzauh, m'jangc dorn naaic ninh mbuo nzauh naaic ninh mbuo gengh nzauh duqv njormh haic nyei, ninh mbuo mv haih hnangv mbuo nor nzauh, mv baac se aengx bungx da'bung ndaanh mv dien fai aengx bungx fong mv dien liuz aengx maaih maanc nzauh naaic ninh mbuo mv haih. Ninh mbuo yietv nzauh naaiv za'naaic benx domh sic mi'aqv. Hnangv naaiv nor, dongh kang sic yie ganh nzauh caux jienv yie aengx mbuox nyei m'jangc dorn, aengx mbuox nyei fu'jueiv, mbuox nyei domh mienh naaic ziangh guanh mienh caux jienv yie nzauh, zoux mv cuotv haaix nyungc, zoux bun sic aengx jaa hlo jienv mingh hnangv. Hnangv naaiv nor, maaih yietc dauh dongh mbuo haih mbuox duqv nyei se kungx maaih Tin-Hungh hnangv. Aengx caux dauh baav mbuo nyei m'sieqv dorn doic dongh waac ninh nyei sienx fim hlo aqv, ninh hnamv nyei jauv naaic za'gengh benx domh mienh aqv nor, mbuo haih mbuox jiu baav ninh, fai haih nditv jiu baav mbuox mbuo nyei muoz-doic, mv baac mbuo mv haih gorngv nzengc. Mv baac caux Tin-Hungh naaic gorngv duqv nzengc. Meih hnangv haaix nor hnamv meih gunv gorngv, weic zuqc Ziouv mv muoqv mbuo yaac mv baanc mbuo. Hnangv mbuo sienx loz Ziouv naaic, mbuo zoux da'nyungc mbuo gamh nziex nzengc jienv dangh zoux mv horpc naaic ninh niouv mbuo, ninh muoqv mbuo nyei, mbuo fu'jueiv butv baengc sin jorm, muoqv mbuo nyei saeng-kuv mbai fai dorn mbaang fai mbuo gamh nziex nyei. Yie gorngv daux gaux, daux gaux naaic se caux Ziouv gorngv waac hnangv naaic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv gunv maaih haaix nyungc sic nyungc baav waac meih mv benx caux mienh gorngv, meih gunv caux Tin-Hungh gorngv oc. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh benx Tin-Hungh. Sai mienh yaac mv zeiz Tin-Hungh. Zoux Ziouv nyei gong-mienh yaac mv zeiz Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mv haih bieqc hnyouv meih nzengc. Se gorngv mbuo kungx mangc Ziouv nyei gong-mienh nzunc baav laaix ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nduov mbuo nyei sienx fim ndortv njiec fai zoux bun mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx weic zuqc, Yuv, meih zoux jienv laanh mienh, meih gorngv waac hnangv nor gorngv nor, zoux bun mbuo za'gengh mv oix mingh zoux leiz-baaix, mv oix sienx Tin-Hungh, yaac mv oix gan longc Ziouv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh zien nyei oix bun bieqc hnyouv mbuo daaih se benx da'yietv benx Tin-Hungh, nyeic daaih mbuo se aengx mangc ga'nyiec nyei maaih haaix dauh mbuo gorngv duqv nyei fai. Gorngv duqv, mv baac se gorngv mbuo caux Tin-Hungh gorngv liuz, Tin-Hungh ganh bun deix sic maaih maanc heng jienv mingh, heng jienv mingh, taux ziangh hoc ninh gengh maaih jauv wingc bun mbuo wingc duqv cuotv mv kang sic nyei oc. Weic zuqc yie hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh duqv buangh jiex naaiv nyei hnangv naaic. mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv haih mangc haaix dauh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc baamh mienh daaih benx baamh mienh. Yie mbuo gorngv baamh mienh daaih benx baamz zuiz nyei mienh hnangv naaic nor, mv maaih haaix dauh tengx mbuo. Caux Ziouv gorngv se yaauc jiex. Se yaac wuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh wuov, mv zeiz gorngv nor, judge naaic mbuo mienh waac nor gorngv lamh zeiz dingc, dingc, dingc mbuo naaic oc. Ziouv Tin-Hungh naaic, ninh zungv mv dingc mbuo nyei zuiz. Wuov Ziouv Yesu ninh daaih, ninh daic weic mbuo. Ninh gorngv, meih naaic zuiz-mienh, meih horpc zuqc daic, meih hnangv nor. Ziouv Yesu mv gorngv naaic. Hnangv nor mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo mbuox Ziouv oc, yie gengh nyei oc, maaih ziex nzunc mbuox Ziouv, meih zungv hiuv ndaangc yie zoux dorngc gorngv hnangv nor, yie hnangv nor, yie mv horpc zuqc zoux, yie gengh nyei tov zuiz bun qaqv yie hnangv nor. Naaiv mbuo gengh nyei mbuox Ziouv, mbuo mv haih bingx haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv gorngv taux nquin, yie aengx daux gaux mingh gorngv taux nquin diqv dien nyei jauv nor, ih zanc yie doqc buonv sou naaiv, wuov jiu-baang wuov bun wuov jiu-baang mienh doqc sou, naaiv buonv sou gorngv mbuo hnangv haaix nor zunh kuv fienx, hnangv haaix nor caux mienh gorngv waac, hnangv haaix nor naaic mienh liuz, maaih nzunc naaiv dauh yie buatc gorngv, o, ninh gorngv, dauh gorngv, yie gorngv se, o, nyei sienx fim naaiv gengh nyei tengx yie camv haic. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor gorngv nor, yie zoux gong caux mv sienx nyei mienh oc, liuz yie gorngv naaic longx nyei niaa, hnoi jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv, ninh gorngv taux ninh nyei naanc zingh camv nyei. Yie gorngv, o, yie haiz nyei sienx fim naaiv gengh nyei tengx yie camv haic. Naaiv ninh gorngv, o, yie nor, diuv tengx yie. Ninh gorngv, naaiv gorngv liuz, ninh gorngv, o, o, mv baac yie mv oix dingc ninh, mbuo hiuv duqv mv sienx Ziouv. Gorngv, o, ninh gorngv, o, mv baac mv sienx Ziouv, mv sienx lorqc. Hopv liuz dangh ninh aengx, ninh daaih aengx mv tengx mbuo lorqc, aengx zoux bun mbuo gorngv mun liuz, mbuo daaih deix sic naaic daaih mv biaux. Naaiv hnangv naaic gorngv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv mv zuqc hnoi mbuo gorngv, o, yie mv diuv nquin, yie mv huotv diuv yaac hneiv gau yie, liuz zanc mv baac mv oix diuv lorqc. Youz ga'daic wuov, ninh nyei wuov zueiz zungv haiz kouv gau mbie naaic, zungv haiz zueiz yiez gau hnangv naaic nyei. Mv baac yie aengx daaih naaic gau gorngv, mbuo nquin haaix nyungc? Mbuo nquin naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc mbuo nquin nyei. Lengc jeiv nyei ih zanc naaiv mbuo hiuv nyei, yie gorngv nor oc, nquin haaix nyungc nquin, nquin mbuo nyei naaiv, deix ga'naaiv naaiv. Fai mbuo gengh nyei, jiez sin daaih naaiv gengh nyei gauh kouv deix diuv nquin aqv. Diuv nquin naaic mbuo zungv duqv hitv deix kuonx aqv. Hopv diuv oc, mbuo njormh nyei aqv. Naaiv, mv baac naaiv mbuo zungv njormh, zungv duqv njormh, mangc gaax m'zing waaic nzengc hnangv nor, mbuo gengh nyei zuqc faix fim liuz mbuo mv dungx nquin naaiv baamh gen nyei ga'naaiv oc. Nquin maaih cie nzueic, maaih cie jaaix, maaih biauv hlo, mv duqv nquin deix jauv. Mv baac gorngv mbuo daaih nquin Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac yie gorngv nquin Ziouv nyei waac nor, mbuo dangh mbuo laaic duqv mv yaauc wuov bung lorqc, longc waac naaiv, mv baac bun wuov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor oc. Naaic gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nquin mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv nor, ih hnoi oc gorngv se guangc nqoi maah nor oc, mv zeiz gorngv zoi guangc huaav lorqc, mv baac hiuv duqv hnangv haaix nor longc hnangv naaic oc. Hnangv nor yie aengx jangx taux nduov Hannaa nduov, yie gengh buatc ninh se yietc dauh gengh buangh duqv kouv haic, siem haic nyei jauv liuz, horpc zuqc m'dauh fin-saeng orn ninh hnyouv mv baac aengx hemx ninh naaiv. Yie buatc buo nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic maaih hnangv nor nor nyei orqc. Nduov, mienh ganh hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac mun zuqc mbuo fai orqc. Aengx gunv mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mbuo buangh zuqc nyei jauv mv baac hnangv dauh Hannaa ninh yaac mv zeiz yiem wuov gorngv haaix nyungc doqc bun E^li, mv baac ninh daaih yiem wuov caqv daux gaux hnangv. Ninh ganh nyiemc ninh ganh zoux faix liuz ninh yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh hnangv. Nzunc baav mbuo ganh nyei hmuangv-doic, mbuo nyei laangz zaangc, mungv zaangc mienh yaac laaic dorngc mbuo, mv baac nzunc baav mbuo haiz mv maaih haaix dauh kaux duqv, mv baac mbuo zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv dauh Hannaa ninh daux gaux nzuih-baengx nyapv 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 deix hnangv, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo nzuih-baengx nyapv nyapv yiem hnyouv gorngv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh hiuv duqv ninh haiz nyei. Mbuo kaux ninh ganh nduqc dauh hnangv, ninh ganh hiuv duqv nyungc-nyungc ninh yaac maaih qiemx zuqc nyaanh haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo. Hnangv naaic nor bun mbuo jangx jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haiz mbuo nyei. Hnangv dauh Hannaa ninh tov Ziouv Tin-Hungh muangx haiz mangc duqv buatc ninh buangh zuqc nyei jauv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh hiuv duqv ninh haiz nyei. Mbuo longc nzengc hnyouv tov bun mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv, mv dungx kaux dieh nyungc fai kaux dieh dauh nor hnangv lorqc. Laengz zingh oc. Liuz muangx ni hnangv nor. Buatc mbuo ziangh hoc yietc jiex nor, tov Ziouv tengx bun mbuo maaih daux gaux nyei waac se mbuo ganh caux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx oc. Daux gaux ziouc mangc jienv Tin-Hungh liuz caux Tin-Hungh i dauh za'gengh mbuo doix jienv ninh gorngv aqv, mv dungx jangx daaih gorngv mv dauh hnangv naaiv, mv dauh hnangv wuov, ninh mv dorh benx ninh naaic mingh gox, mv dorh ninh nyei m'jangc dorn mingh gox. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, daaih hnangv Faa^li^si mienh daux gaux mborqv wuov siou-nzou zinh mienh nor, tov Ziouv tengx mbuo daux gaux mangc jienv Tin-Hungh duqv, zuqc mangc. Longx haic nyei oc. Meih muangx naaic yaac gorngv daux gaux nor, mbuo mv zuqc tiux mingh wuov, tiux mingh mbuox mienh tengx yie daux gaux deix naaiv, yie kouv haic naaiv, kouv haic naaiv. Gauh longx jiex naaic mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Nor mbuo gengh yaac zuqc daux gaux hnangv nor, maaih ziex nzunc mbuo mingh mbuox mienh naaic, maaih deix mienh zungv tengx daux gaux weic naaiv, ninh aengx daaih mbuox meih gorngv aqv. Hnangv nor nor, mbuo gunv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv hiuv nyei oc. Ninh ndaangc mbuo mv gaengh gorngv zungv hiuv nyei, mv baac ninh oix bun mbuo gorngv cuotv daaih wuov Ziouv Yesu gorngv wuov, meih qiemx zuqc yie zoux haaix nyungc nor aqv. Hnangv nor Ziouv zungv hiuv jienv duqv nyei hnangv nor oc. Hnangv nor laengz zingh wuov mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mbuo yiem naaiv yaac laengz zingh mbuo bun mbu'ndoqv daaih fai ziex nyungc naaiv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo muangx jienv yie mbuo yiem naaiv nyei naaic. Laengz zingh haic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc, ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc. Liuz diex norm leiz-baaix hnangv deix nor aengx maaih nyei fai mv maaih? Oc, diex norm leiz-baaix naaiv wuov caux meih gorngv wuov naaiv, ninh gorngv maaih nyei nor hnangv nor nor, wuov da'nyeic norm leiz-baaix naaiv muangx mv duqv yiem naaiv nor, maaih yie mbuo i dauh nor hnangv naaic oc. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei, liuz dieh hnoi mbuo aengx buangh oc. Baengh orn nyei.